Sonido Danis. Sonido Danis. Sí, sí, sí. Ok, claro que sí. 1, 2, 3, sí. 5, ok, 2. Ok, claro que sí. Bueno, pues, damas y caballeros, bienvenidos. Esa es la presencia y participación. Directamente de Jardines de San Mateo, Naucalpan, México. Esa es la presencia del tremendísimo Dani Savi en esta ocasión. Damas y caballeros, bienvenidos hoy. Sonido Danis. Bueno, pues, damas y caballeros, hoy estamos celebrando nada más y nada menos que la peregrinación sonidera. Hoy, con lo que es la Virgen de los Remedios. Hoy con toda la gente de Naucalpan ya presentes, señores. A mis amigos, todos los que estamos aquí presentes, vamos a darle un fuerte aplauso a nuestra Virgen de los Remedios, que es la que siempre nos cuida, nos ayuda en los eventos. Por eso es esta peregrinación hoy para ella. Fuerte el aplauso de todos, señores, de ustedes, señores, que se escuche hoy en esta tarde. Eso es todo, señores. ¿Y dónde es el grito de la gente de Naucalpan esa tarde que se escuche? 1, 2, 3. Son poquitos, apenas están llegando, unos todavía están desayunando ahí en los carros de gallina, ahí en los Indianilla. Pero bueno, pues vamos a iniciar rápidamente porque solamente tenemos escasos 18 minutos, así es que vamos a arrancarnos bailando y gozando hoy toda la gente que ya está aquí en esta gran ocasión. Vamos a iniciar con una música hoy de Sonido Danis en esta noche. Vamos a iniciar con la bendición de Dios. Iniciamos. Sonido Danis. Échale sabroso, que se escuchen esos amores, esos amores. Así iniciamos. Échale mi pancho. Y la gente de allá de los Alpos, bienvenidos. Oye. Ahí está para y la ría de la San Loco ya presente. Échale sabroso, sabroso. Esta noche con el canto dioso. Allá en el anexo. Allá con el padrino Osvaldo. Échale como un castroso esta noche. Tarde. Ya estoy llegando. Esta tarde para la gente de radio, sí señor. Ándele. Hoy para la gente de Sonido Maracaibo presente. Échale toda mi gente de Naucalpan que se escuche rico.